как у Пуша, что говорим. О, красиво. Сондер свира, колька риба старь. А? Знаю. Ма, пойти вам на ямку. Амма! Как сте луксузни? Ой, мене. Ой, ма дай, лаке пушта. Мой. Да. А что? Ты сам я знаю, куда. А спреми. Izvanka, pogledaj. Viš kako sam zajebao. Znači, ej, ne možeš pogledaj, izvanka. Neće, neće. Neće da ugrize. Aj, prva riba danas. Sprem je. Prva riba. Napokon više da smo nešto ulovili. Ispod. Ima još.